Turay, ñañay, allillanchu. Ahora vamos a revisar los titulares de los diarios en castellano y en quechua. El Diario del Cusco. 90% de reservas turísticas canceladas hasta abril. Gremios turísticos del Cusco expresan preocupación por el impacto contra principal actividad económica. Sapanka pachak turistakunamanta 90 Qosqoman manañan hamunqakuñachu. Turismo nisqapi llank'aqkuna sasachakuy chawpinpi tarikuspa sinchitas llakikushanku. El Chasqui de Apurímac trae una nota publicitaria que indica en Abancay inauguran moderna sala de cirugía en la clínica Yaneluz. Abancaypi hampina wasipi mosoq sala de cirugía nisqatas kichanku. Sin Fronteras de Puno. Atacan a taxista a martillazos y lo matan. Indican que el asesino bebía licor con su víctima. Al parecer, una discusión habría originado el ataque. Taxi apaqta martilluwan takaspa wañuchinku. Wañuchiqninwansi machacharan. Huchatarispas wañuyninta tarisqa. El Comercio destaca información internacional. Miles de seguidores de Bolsonaro asaltan los tres poderes en Brasil. Violencia a una semana de que Lula asumió otra vez la presidencia. Brasil suyupi sasachakuy Bolsonaro runata qatikuqkuna gobiernuman haykuytapunis munanku. Lula kamachiq kananpaq haykusqanmantapacha hatun awqanakuysi kashan. Similar portada en La República. Fracasa intento de golpe contra Lula. Seguidores de Bolsonaro asaltaron sedes del Ejecutivo y el Congreso. Brasil kamachiq Lulata orqupuytas munanku. Ichaqa manas atinkuchu. Bolsonaro runata qatikuqkuna Congreso Ejecutivo wasikunamansi haykurusqaku. Estos fueron los titulares de los diarios en castellano y en quechua.